lwakho Thixo lunzulu kakhulu alukhethe kusebamba siyabulela ngomkhonzo wakho osele Nkosi wethu umsebenzi ngaye kwesisigaba Thixo namandla onke enkosi mangcwele ngoba somgcobela Nkosi uba athethilisi loba Nkosi siguquke siyokwenza ithando yakho enkosi bangalo myalezo ubeke enhlizweni yakhe. Anointing of the last church. Ndicacisa oluni lwenkambiso. Oluyinkambiso yebandla lesiphelo. Ngamanje gqibile ngokwenza oko. But uThixo lenginginya elapha. Mayingaphumi ingafumananga esayo isabelo koluto. Sizothi siyeBhayibhile kodwa siqala siqalise. Bangcwele. Kune-message endicinga ingandibophisa nilinde nanini. Xa niva kuthiwa uMadikiza uvalelwe usejele, ze nazi uba kungenxa yePasika yalo nyaka. Okwenzekileyo empilweni yam nako. Last year ndithunywa nguThixo mandiye eKapa so that uqale lo mbono eKapa as by city from Cape. Wathi uThixo Eastern Cape ilibazisile ibhola. Bemeba ibhola sele iseKapa. Isekapa ngabuni. Ndifuna umuntu alapha aphume safa. Kune-plan kaThixo emi ngolu hlobo. Kune-plan yakhe ngehlabathi lonke esithi yi-global plan of God. Eyesibini i-plan kaThixo yi-continental plan of God. Eyesithathu i-plan kaThixo yi-national plan of God. Singathi ezintathu ngu-ABC. Alright, u-A yi-national plan, u-B continental plan, u-C global plan. Ngo-global sithatha amazwe ehlabathi wonke alindele lo myalezo. Kwi-continents ezi-7, America, South and North and South America, Europe, Australia, Asia, Africa, Antarctica. Ngokwe-plan kaThixo wayiyeka iEurope as mighty as it is. Wayiyeka iAmerica, wayiyeka iRussia, wazozikhethela icontinent abathi abantu is a cursed continent, the continent of Africa. Ukuze umsebenzi wesiphelo, ibandla elizawuphilwa, ibandla likaKristu uThixo alipheke kwicontinent yase-Afrika. Yathuzwa le continent kuzo zonke icontinents. Xa uThixo ezisa lo mbono ka-plan B we-continent, angawubeki eMxhoseni, angawubeki kumZulu, angawubeki kumSuthu. Lo mbono uThixo azikhethele indoda yenhliziyo yakhe. uDavide welo xesha, utata umfundisi uNicholas Hepworth Bheki Inkosi Bhengu, kwabekwa umbono ongengowacawe, umbono wecontinent wonke. Awabekwa eSudan, eNiger, eLibya, zayekwa zonke istates. There are about 54 states ezenza iAfrika. Yenziwe ngamazwe ayi-54. Kula mazwe ayi-54 wasuka umno kaThixo wawayeka wonke amazwe ayi-53 wakhomba eSouth Africa
South Africa. South Africa. Oh, with dark voice. There are 9 provinces. Waishi Eastern Cape, Waishi Northwest, Waishi Gauteng, umnikathixo eSouth Africa wakhomba kwaZulu-Natal. This is our history. UmZulu, umXhosa, umSwati, umNdebele, yinguni. Sisizwe ethiwa singabanguni. Eligama lithi abanguni lithi sisizwe sabanguni. Then i-interpreter of singabanguni bekuthela ukuthi singabanguni besisizwe esoyika uThixo, hayi kuba besinguni, besisizwe esumoyikayo uThixo. Singafuni ukuba sidlalele uThixo singcole kangaka, kodwa singabanguni. Kubanguni, the Ngunis. iBhayibheli ayiqalanga kwaZulu, ayiqalanga eMaswatini naKwaNdebele. iBhayibheli ikhuluma ngoThixo kumprofethi womXhosa ogama lakhe linguKhulile kaMajeke. Before missionaries, okay, akokuqala makulungiswe abangcwele. During the early church, ilizwi likaThixo uPawulos balishumayele eAsia lingekayi eEurope. Acts chapter 8 sibona uPhilip engena ngumoya kabantu kaThixo abenyuka eEurope wehlela eAfrica. In fact, iphelwa lasuka eAfrica layemula eJerusalem, iphelwa lase-Ethiopia. Then uMtopia wayimele ama-Afrika mayilungiswe xa abelungu bebesiza neBhayibheli. It was not for the first time. iBhayibheli iqale kumaXhosa kuma-Afrika through iphenwa lase-Ethiopia wafika umoya kaThixo, but zange ubambeleleke wade wangathi uqalephi eEurope. iEurope wangele ifumene igospel kaKristu emva kwama-Afrika. Then aphinde uThixo asilungise thina maXhosa kwangala Bhayibheli eyenzenethenwa yehlele ezantsi eSouth Africa. uThixo azikhile ngomprofethi wakhe uKhulile kaMajeke. uKhulile kaMajeke ngulo oprofethe ngeBhayibheli wathi lizwe, wathi kuza ixesha lembondembonde, waqala wathi umzi mawulahle ubuthi. Ngamanye amazwi isizwe sakwaXhosa saphakatha ngopenga. Ebantwana
esazosibethisa ngamagqwirha ngale nto bafaka emaphapheni kungathethwa ngeushadi nokungabe ipilali kuyaxovwana umuntu omnyama akayifuni into enhle komnye umuntu omnyama ukhalala nyazalana ingathi bawesha angazi umona bangcwele indala into yokumonelana kwethu ungayifuni into enhle xa komnye umuntu ibe ngathi into enhle ingakuwe kowenu kwakho ingabikho nesidor mawuphele lo moya bazalwana phambi ngomona njengoba siyazibretshini masiphume lo moya uthi umfaka amajeke uthi isizwe masilahle ubuthi which means isizwe masihlukane ntoni nomoya wokumonelana ukuphakathi sebani adlule athi kunoprofethi emveni kwakhe ozawulandela ekhomba ubani umfikana kaGaba athi kunexesha elibi elizayo apho abantwana bangazithobela abazali inkosi zokuphelwa ngamandla ilizwe ngelo xesha alizulawuleka uthi ngelo xesha ke nizawubuyela eBhayibhelini apho akhomba umqulu uthi ngelo xesha lokuxakeka nizakhululwa kukubuyela emqulwini kusho uMajeke before abhubhe wathetha ngalo mqulu esithi uzawuza nenhlanga ezimbili oluvela elwandle olunye amanye ngamfewu uthi nize nothathu umqulu uzawukhula ilizwe aselixakekile impendulo yelizwe lase-South Africa namhlanje ayikho kwi-politicians nazo zingabantu zibethwa njengathi kulo antichrist then ithemba lathixo ngoku likumakristu amanyeneyo linye ithemba lathixo ngamakristu atheni amanyeneyo aprofete lomfo nonomhouse because unomhouse akuyo lento abantu bathetha ngayo kakubi ngayo unomhouse wayifulfila okuprofethwe nguKhulile kuba uthi uKhulile kunentombazana abazothabalisa ihlasele kanti leyo ntombazana izisa idini ukuze abantu bangasahomekeka ezilwanyaneni wathi lizawunuka ilizwe libe njalo zinkomo nebhokhwe negusha ezizawufa zibulawa nguThixo so that amaXhosa angabisahomekeka kwibhokhwe negusha nenkomo ntoyasprophesy kumxhosa yebhayibheli Xhosa uthi kwakhona kulendoda ezosemveni kwami ze nimamele amazwi ayo niwathathele ingqalelo ukuphumelela nokushabalala kwelizwe lixhomekeke kumazwi alo ndoda ezandilandela yabaRharhabe exela bani umtsikana uqala wakhe umtsikana lo uprofethi wakhe yindoda elesithembu ibafazi babili komnye umfazi uzela udukwana komnye umfazi uzela ukobe ithi mbali yindoda eyikhohlakele iqama ngebhola ithi abafazi bokwema imbola enamafutha kuthiwa mawasuse le mbola yabafazi ithi le ndoda ngabafazi babili nayise indoda ekhandlu nimabili indoda inye niyoyizo bazothini eziqabe imbola namafutha abafazi athini mamelani bazalwane xa uThixo ekhetha isitya akajongi
ngakumila xa uThixo ekhetha umuntu azomsebenzisa akajongi ngokujonga komuntu kuba umuntu ujonga umphandle kodwa uThixo uyayazi into ayifunayo iselizweni yasuka le ndoda kenini ebuhlathi yangathi nguye uPawulos yasilekelwa ngumama ithembokweni ebuhlathi mfana wami uyayibona le nto endiyibona ayibonanga inkwenkwe kuba noSawule wayehamba nabaninzi kodwa nguye wonke owabonayo umama ithi kwabangona ngathi isuke lento ishiywa yenkomo ulusha yenza izimanga inkomo uma ngabe unahlaselo iphakamisa ithoba bathi abantu abalazi ethoba balandela inkomo yakufikime ithi gqithi kulonda umiwe wadliwa othe wasala xa lisima ithoba ngoba i-victim yabelungu Zolo yakekala zolo wesima pangasa nise umsa ba esi ba Vosavale It's not by mistake that you attended this service at all. Abantu Thixo ubazisebonyana abathathayo. Abantu Thixo wenza nta ordina. No! Bekulidinga! Unedinga! Nawe uThixo ezinze zinizethu.
kangu. Amen. Amen.
iyabhaptizelwa emanzini amaninzi abalekayo nobuphuli. Nophelwakhe njengendoda uthi bayibhekisi yemimoya xa uprof Mael ndiyazi uba ndiyapostola ngoba bazondeka befundisa ngoku ndiyanipostola. Andiprepared amanqindi ophasa ndiyanipostola. Suyenza into angayenzanga uKristu xa ufuna konke okwakhe. There were oceans, there were seas. Kwakukhona amachibi eBethesda. Ngewaya echibini if ufuna kubhaptizwe edamini. They are close to the Mediterranean Sea. Ngewaya eMediterranean Sea. Xa wayefuna abantu balandelele babhaptizelwane. UYesu wayeyazi uba kune-marine spirits esingeke simelane nazo sithe sabhaptiza abantu elwandle. Okwesibili, uYesu uyayazi ngokuthi growth, spiritual growth uyayazi Yesu. Ndiyayibona impucuko esinayo uba sibhaptiza abantu ephulini. Let me tell you, ndiyakuvisa nje nami. Thatha isiciko, ufake umntu nesiciko sakhe. Uyabona? Bhaptiza umntu nesiciko sakhe esizawudada. Kumele isiciko esikubomi bakho okudala xa singcwatywayo ungaziphindi usibone. Because in a pool, one thing, that's why about men no spiritual life or but is a bully. That is the Emlanji. That part of the Emerson pool. Say, I'm a symbol. They call Mama Dama appetite. Dashing what about him is your parties. Dead. And I should not have at the beginning. Put my foot on one of the natural years waited. Uncast a back. Utapin fast on Dana Ushan night because Umoy where they are full of to own daughter a child of Havana. If I play, I can be, but don't think I was saying the number. I'm a father in a I am for the sinner in vain. Mama, it's a bad, says my people. It's a bad. Ben Ganawan from the Venezuela. The song is cast into a cup. A full song. Tamakosa is in battle. I cook a leader. A shell of a man that I went. And daughter. But she took present law. What's the call on the one more? But she will not wait. I want to have to. I will take her home. Preparing for the right time. In the name of Jesus. Not the father will think on. Oops. The body can't be where I will watch out on my children. The body can't be everyone came where the son of all. Now they do. All the time, the colonizer, but not the colonizer. Oh, the woman who are not crash. Get the pressure of figure in Bible. $7 a colonizer. The 6th April 62. Bon Kabantu. Our Bible. Yes, the Kuta. Amalunga Mama food history. Battle of Dias, Vasco da Gama, Prince Henry, go 1400, buy a India, but full spice, Babena C4, Epos Cave, but full refresher station, a car, but the Cape of Good Hope. Then Gazara was a colonizer, the full refresher station. Was 1620. Wafika the British Empire. Yabona machine kuyaphiwa. Yaphelelisa the Hollanders. Where we are from on the 6th of April
yoFan der Walt ifika ngo-1895 izoba sisisombululo kwingcinezelo esasikuyo yobukoloniyali. We were already colonized by the settlers when the Bible first arrived. There's no matter. There's no matter. What much? Yonke into emphasis iso lomkhulu wafika umkhulu sebonake aqalanga umkhulu qala ukonaka wanaka umkhulu as impendulo yokonaka njengalapha eSouth Africa impendulo ezokhulula iSouth Africa ayizopolitician ixesha lazo liphelelwe ixesha ngoku lelikathixo athathe orders zakhe akhuphe uchaza Kristu. Yeah. Mama, so tonight when it comes to the deciding damage, we talk now. The chapter that they are ready. Joga, I'm not just a preacher. The two young people, this is just about who want to master. Ungagoduki ishaya kwenkambiso ungathathela hlangizana manje igazi lakho alubuzwa enqobeni kaMthengisi uthaba uthi awuhlanga lunamuziyabuye indlela zikhanyela liphethe ngesinye isandla ikhosha engenathunja ethatha imali uthi ngesinye isandla oluhlala lomhlophe luphethe umkhulu athi umkhulu nizawuphila ngawo xa selilizwe lenu lonakele nawubuyela kulaa nkulu Africa back to God in the Bible way. The Berlin Conference of 1884 was Araba in Africa was so Amazon Ethiopia the name actually yes Amazon I-52 colonized the was Salah only 2 states Ethiopia and Algeria. 1884 walinyaza umnyama sakolonizwa sonke ilizwe lokuqala e-Afrika elizikhululeyo lento before us yiGhana Kwame Nkrumah. Ndithanda ukuba ayithi ukukhululeka kweGhana yodwa ayiloncedo kule lizweni yam usuka Nkrumah bengile eAfrika ingakhululeka yonke ukukhululeka kweGhana yodwa will benefit no Africans. Abapolitiki behlangene bonke base-Afrika bayizamile i-unity nge-Pan-Africanist Parliament. Bathi sebehlangana baphikana bodwa kuba inemali phakathi. Uze uthathe umqolo ikhosha elingenamthunja ningalithathi kuba sekunjenje imali. Then
no. Isizwe namhlanje sidinga iBhayibheli. Zele uthathe lomqulu maxhosa. Diapha to God divine. Umntwana usina. Isakame. Zakame. Emmanuel, into ezibandla lingabi namandla. Alinalwazi. Number 1, is a man magic. Yakhile iBhayibheli. Number 2, uZelani. Number 3, also number 1, uDlamini. Mawukaleni. eSwaziland kufika umbono kuKing Sobhuza 1 uthi thatha lencwadi yomqulu sale amaXhoseni ukhona engakholwa wathini wedlamini. Okay. Usobhuza waba nephupho lokuqala waputha ukuthi waba nephupho wase ekuseni kwavuka wabika ikhanseli yakhe and then wayitshela ukuthi ngathi yabika ngamakhosi labika na ungaphathiwa isikhova bika kami. So mayibika ikhanseli yakhe ayihlanganisile wathi ube nephupho uphuphe sibe khona sibe lesitawo lesive sinetinwe tiyabuya njengesila wenkomo wathi simhlophe wathi lesive siphethe impembili lento athe iSxhosa uthi ngibona uhlanga olunendlebe zikhanyela olunenwele eziyekile luphethe ngesinye isandla iqhosha umqabanisi ngesinye isandla iBhayibheli umkhulu. wathi ke lesive siphethe impembili siphethe umqulu nendibeni wathi ningayikhethi endileni khetha umqulu noma kuphumela kweliva ukuphumela kwalo kubuye. Kuba leyo history leyo yase ePark eSwazini ngamanzi edolobheni ngamanzini yase ileka stage saKing Sobhuza 1 umile ngesenqele uphethe imali ngesekudla uphethe iBhayibheli. Story yodlala phela afuthi phela shayini uthi kwidolobha yasemanzini the council yaseSwaziland njengoba kugcwele isitatu ezingamete kuba phayimanzi kunesitatu esiphethe ngaseleft iqhosha elinamthunja imali ngaseright iBhayibheli ebonisa kwelilizwe siphila ngeBhayibheli. Amen. God bless you. Amen. Ngifuna ihistory yethu elahlekile abantwana balahlekisiwe. Our history has been distorted deliberately so that umuntu omnyama ahlale ngenalwazi nangehistory yakhe. That's why abemveli proud kabethi leBhayibheli yazosimosha yinto ihistory yabo iqala afele abelungu befika ayiqali before kufika iBhayibheli icolonialism dromedaries no ehema bani isho ethuba Walk. What they walk. hotel na isho Ngifune hope dromedaries Rachel wananenga iWalvish neOlifant asifiwe zonke ke ezincanawe zazizothatha obukeli singenabo kuphela nje zigcwele icolonialism the settlers lethu bangabayixela abantwana bethu uyisizabashiya bengenayo history eyinyaniso ngokwehlela umzi wama-Afrika. Yabona iBhayibheli kufuna iBhayibheli umuntu ongayifuna iBhayibheli. Know your history. You cannot be sure of where you're going to if you don't know where you're coming from. Is that God? Is that God? Come closer. You don't know
ngibonisa namhlanje ngifuna umuntu lapho angathi ba uTata uBhengu yaqala ngayo iBhayibheli. uTata uBhengu number 4 iBhayibheli ithule uXhosa umprofeti uMajeke, yathula uXhosa umprofeti uNtrakagaba, yathula uSobhuza 1 ikusayibuyela ngoku ngunumber 4 angiya apha. uTata uBhengu ubona abantu base-Afrika belila ngokwelanguages zabo, bekhona izandla betshona elwandle bethi Bhengu sihlangule. Kuthe kusenjalo uTata uBhengu abusa nami ngizotshona ndilihlangule ngantoni. Uthe akulo ndawo wambona uYesu usephupheni, wabona uYesu ephethele iBhayibheli, wathi Bhengu thatha le ncwadi and break the figures, bahlangule ngayo, bakhulule ngayo, bakhulisele ngayo, baxolele ngayo, basindiswe ngayo, baphiliswe ngayo, basikelelwe ngayo. 5 things. Bengifuna ukuba yaqala iBhayibheli ngosulu. Ndiyapho ufuna before the interns. uTata uBhengu wayeqala mission yakhe ngo-1945. Wakuthiko kuye yiqala lento naKwaZulu-Natal where you are izaqala Kapa iyophila phezulu Africa. Africa brought to God in the Bible from Cape to Cape. Everybody, I'm going to buy a student Bible. Passoka uba kufika. Abunoti ukona Bible ungena moya. Yay, wingozi ukona Bible ungena moya. Uzoyitholela wonke ulimaza abantu. You rather don't take the Bible if you don't have the Spirit. Some dwelling false apostles, false prophets, false evangelists, false pastors, false teachers. Ngabantu abayofundela iBhayibheli. iBhayibheli ayifuna ngengqondo yemveli. iBhayibheli iyayifuna ngengqondo kamoya. Mama, ungadinwa. Uzafumana le umoya. Uzafuna lo umoya. Ithi bani bebekhona izolo. Yike ayibone phuphi. Kwafika amahole amabi. Any side right, any side left, that sinike nalo. La better right, that is the masiniki. I don't know that. Umthembe kanjani ba basiphoqile bonke ebesibanike lento. Ekugqibeleni avumela ba masiniki. Ukuze uTata uBhengu ahambe ngogogo olungekabikho kuthi. Bale generation engithandaza namhlanje xa nifumana le ntambiso kufumaneka abantu abazawufana noTata uBhengu. uTata uBhengu zangalwe ukulwa kwe-race. uTata uBhengu wayefuna abantsundu nabamhlophe babulele kunye bavakalise bengenacalucalulo le-race. Wena indoda nothando kuba sozwe bengalamandla kaTata uBhengu kaThixo ungenathando. Uthando lukaBaba lushengolwa yebo ubathi lujule
kaliwe afika nje sebephefumulela athi ningaphumi eJerusalem hlala nilinde njengengathiswe amandla into lethe abafana baphuma before time. There's a difference between the presence of the Holy Spirit and the power, the anointing of the compassion.
manje operator ngepresence akaphazama uYesu ayithi selaphefumule kodwa ingaphumi alizukwazi ukulwa ama-principalities alizulwa i-powers and authorities alizulwa the rulers of darkness and because please ningagcwaliswanga ngomlilo ufike ba esendileni eya kule ndawo yakuyo yovakela wafela umntwana endleleni wangamawubheni ayathile mababona umva kule nto awuqali ngawe you die from self to operate in which man ulibala ngomama wakho ngotata wakho ngotata wenu ngomyeni wakho ngomfazi wakho nangawe isiko uzibe ngumfundi kaKristu bangaphi namhlanje abakwazi ukuncama nibalani bangcwele ngeke uhambe noThixo usenezinto zefana walk with God idinga ukuncama ufe usaphila die from self in order to walk with God into zidehlele anzazi hayiba kutheni awugqontwa uphinde wame kamnandi ugobo lwaba nezinto zayo ezibuhlungu bambalwa abantu abakwazi ukunyamezela into zogobo but ipower kaThixo isekunyamezeleni yonke into ebuhlungu ebahlela ngenxa kaThixo uzovisa abantu abathi abacuma bahle uThixo ndizothi ukuthazithi kodwa namhlanje yakele ndamisa Taribeko waya kufama yebhulu wathi mhlekazi omanje ngomntana wami akanabhokisi wakhupha isukesi yakhe wafaka eplastikini yakhe wazithi impahla wama umntwana ngesukesi ungadlali nomsebenzi wendoda elafela ngumntwana ungafelwanga wena nathi sibangabile yondela nathi sibangabile abantwana bathanda ngenxa yebizwa ngilapha nje yabizwa ngoyondela Paul Mathilisa ndinjenjenje ndanama isikolo ndandiyilecturer kuphela le college yabo phaa eBothi I am the first principal uyayazi loo but don't say ndiva ndangake graduate with all my honors ndehla ndalinga nabo bonke abasezilalini ukuze uThixo asiveze ngabo imfundo ibalulekile abantu bafuna ukuziveza bamakwakho amaphepha certificate bengavezwanga nguThixo
lingeli Thixo athi Peter chapter 5 verse 6 bendingadinamida kodwa kufilisha bekukhula kwami ndinyamezela. Into eyenza uTata uBhengu ambe nge-gospel ye-miracles, signs and wonders, ayinobe amabandla asindiswayo athi bangephasi. The reason why you come out of salvation, unamandlela wokuphakathi ecaweni sine-presence sonke without fire. Sihamba ngobe akukho mlilo. Asizufana noTata uNgithi, asizufana noTata uJohn Wesley, asizufana noTata uTheresa, asizufana noTata uDuma. Kuba balinda bona abafana nathi bendingalinda. Ingaki abantu baqhubeka sekwada bengarambathiswa ngamandla omngcwele anisitende encane abafazini bhuluku. Apha sangweni niyayazi ngamagqirha bela azitele nanje ekhaya afaka amafutha okutwana kanti baba kulalo umuntu ebesithatha amafutha abezwe lamakhoba athatha bezizana manje afika jonga ukuphuma kwakhe intombi okayimusi. iBhayibheli sungamubeki isandla thanda too much isikobo ngamakhaya beka isandla abantu. Igqwirha lasesibambeni esikhasa lafa lithekno kaloku mnandalinda angaphuma andiva umoya ingcwele uthelisa ngekhasi ndabona zizo zona zezikamoya oyingcwele phakathi zisadinga ukungashwa umlilo. Akho wrong with but if uzokwenza umsebenzi wokuphuma uyamadimoni suphuma ngepresence phuma ngepower. With the presence, you can do everything. That's why they are in the presence. There's nothing that a Christian can do in the presence. But when I levels, I'll get a boom in the presence without power. That's okay. I'm a kid, I'm a Sarah, I'm a Kusha, it's just people. Utakupenda umayishake ngisho ngiyas bekumayishas zise emapolisini izibhamu ababelina otsotsi bayapho obanjalo bekhalishe silaleleni madoda le crime ilathina tuphindela dithendele ndiyaboniswa sona wasekapa ndiyaboniswa ngekapa ikapa ibazwe icrime etwa come organized crime yifuna iye kuhulumente ikapa iphethwe ejele ikapa iphethwe ku-prisons abantu baphethe ikapa i-drug lords zikwi-prisons zikonekana one ne-high profile security uyozabanti some parliamentarians and ministers zikulenta kurhulumente watuthika nomalandipha yenze njani bangaantoki God can beat you in the door. God is first zizinto akanamsebenzi nalokho uThixo uthi mntanami don't worry ngezinto ngizokubonisa into enkulu
njengoba esixoxela siphela ngapha awukwazi ukudlula ukuthi ungahafanga qho ziyahleka njalo kwasuka manje kwakhona ingqolo emnandi inhlolo emnandi kwathula kuwa esihlabeni eKapa ngathi kwenze ngangani wathi uThixo yena nenjalo kubhethe kodwa Kamanozi le organized crime yaseKapa efikile nje uAfrika back to God in the Bible way esimlotshiweyo nge7 March eKapa ikeya iseKapa ikeya yamandla kaThixo isele Kapa zonke aphasi ezisokelizwa azizulwana ma izozulwana ikeya kuma aphasi aseKapa Ngalombona ngo50 wayeqale phansi mamela amaXhosa efele ukona uThixo atubheke uyinkwenkwe atubheke athi inkwenkwe amaXhosa sebhala selenike uYesu asipakisha kubhekisa Elina lokalani ukulila komthunga waThixo ngenxa yakho Akuzima ukuyekiswa into ozithandayo uthunya baza abantu abangathunyanga bezizidla izikhokho awuhlungu nangenyazo uthatha ubhemu athi amadoda awaphenga uYesu yinkwenkwe wamsindwana ongcwele avunugoda uthelele ebusuku athi uThixo bhengu iBhayibhile layinika lamaXhosa qala ayilahla ndibuya kuwo okwesibili ubabhengu ke washiya waflathela ndo wakhetha unaphakade amaXhosa wafenga umthunywa kaThixo wahlala eBhayi emveni koko wayemonke wamsuginya zonke emonke eDurban Village yeza lento esaskaya nasithi ngoku lento ivile yajikeleza apha iqale khona ibuye khona I lose it all. From Cape, it came by Natal. It's either Eastern, the Northern, the Western, Cape. But what is it? What's it? What is it? But remember, I Eastern Cape. Apa in Bible, you have to get a corner by life. Aku pasal mana? Kususwetina. Eastern Cape singabathandazi siyalotha nombono kokwawo lotata wase asemsofot wayingwase uyayazi lento dala yathandazelwa ibizothi ifike nini ifika kanjani pho masithandazela without action senzofa izothi kuke ngoku la nto nibona phala izothi Afrika yonke qani la lelo sengathunga ba Befuna garanti nimanage fire. Ungabi nento ongazibayeza kanjani. Uzoyibhakaza. First chapter 2 verse 18 ifumane lamuhla. Inkonzo ngempela. But when bengihlawula ngentambo siba abantu bathimba iphazamile. Uba ngaba iSouth Africa kwaqala Eastern Cape uBanomandela bemina naleya kwamoya iqala Eastern Cape yokhana eKapa sayenzekile. On the 7th of March we launched this where it belongs in Cape Town. Now let's go to no, we need to. Forward.
Vamos saber a machine. Funa na mpisa. Baba kanke bona sa lotho. Incwadi yokuqala kaYohane chapter 2. I am now releasing the anointing of the last church. Yeah. bantwana Sit down. icala ukugibela yini Yeah. njengoba nevayo uMpawulo kaSikhristu uyeza Umelapho khonza kude. Umkhasi Kristu engahlali nathi. nangoku uthe kwabakho abaKristu abaningi Jongan kuthe bakhona abakhasi Kristu emabandleni asindisweyo kune-deployees zasemkhathini ziyanikela ziyacula ziyawoshipa zenza yonke into. They are deployees bazobulala icebo likaThixo but not now. Yeah. ekuthe ngobo sazi ubalilikalo ukugibela Tshotho amagwirha azezinkonzweni zethu besingazulazi ixesha. bafuna ukuthi bebengengabo abethu Ngamanye amazwi ngenxa yomlilo lizawuzinceda igwirha ngenguquka. uma bebengabethu nebahlalayo nathi Ithi le nto abazunyamezela repent or perish. Phethe loo nto ngoku guquka qala. Isafuna ukuguquka uza kubulala uThixo because uphazamisa icebo lakhe. He loves only. After this, he's back. Olapha oyidevil worship. Olapha eTharat. Usenenhlo kanti ekugqibeleni uzoTharat. Kuthiwa guquka ungafeli emanyameni. Njengoba baphuma ukuze babonakale ukuthi imadada nami lento yintoni ezobashisa baphume. Zange ube ngumntwana kaThixo kaTharat. Ubuyideployee uvelile umlilo uzawuveza abantu ba abayiyo lento sithi mabayiyo. Come on, say for the moment, verse 19. nina ninentambiso evela kwayizwele Uthi mna, ndiyazazi ke izinto zonke ithi mna, ndinetambiso evela kwayizwele. Uba nguJerusalem, ndinaJerusalem kabani. Mamela, le nto izawuzazi nyanqophisa ngokuthi qha uhloli. I'm gonna pray. Nina afuna uyondla letambiso uyondla ngokungcwele. Le tambiso yokuthandaza uDavid prayed 5 years before aphume. Le tambiso yokuthandaza kanibuyela esigubeni bangiwela zophela indaba. Into bangibakubenje ebandleni kuyaphethwa akuthandaza. Tuzovusa amandla okuthandaza namhlanje. Khawuphakame. Oh yini Thixo. Le ntambiso le ntambiso. Izobamba, don't worry, man, it's not I'll come to you. I don't ever come to you. Izobamba. Near, draw, my God, to me, near, draw, my God, to me, near, draw, my God.
because guy is masipale kanqono ashaka bandivana andithatha basizwe ndithi umuntu nokusizwe basizwanga owafaka i-vaccine ulemele uThixo blessed me ngeqesha le-COVID-19 ekhupheni ndibe ngathi ndiya-re-employa kwa-education ndifike kulo principal wami ngemini yesikolo esiyovaksinwa ingadi siniswanga tukwephu athi uprincipal ngena phaa kula feta and get vaccine ndiye nam ngomdla bekutesa otyelela phaa ondikwa othi tins come again uthe ndazongena gethini kwatsho ilizwi elikhulu lathi ungayiphathi wena ungavaksini kuba ndibahlawula ngawe ndafa khona inkonzo esikisile phaa ku-2022 xa ndithi kuthele abantu benjimana badala elizweni badala athi kwengcwele yivaksini then ngathi ndicela wonke ungavaksinayo ndibeke isandla umetro welo xesha kwasa ebhidlile intsha into enze yebheka wathi uThixo amaKristu ivaccine yayizedodobalisa amaKristu so that amandla kaThixo abethe nangoku yayingabefundisi ababeforward kwivaccine bebethi I remember ndaba ne-message ndine-voice efana nomnye umfundisi wangcoliswa ngabantu wathi bathi wena uthi singavaccine kodwa nothing wathi lo mfundisi hayi ngumadiliza lo ayovoice yami ndathi baxela ndithi nabo uba bavaccine basazondifuna ndishikile lapha ndathi on-vaccine uzawusola le gospel because i-vaccine was meant to destroy Christianity in our DNA. Ndafika ngosebenza nezinto umuntu one-vaccine vaccine uzuzwa umuntu okuntshe phambi khona athi mama phambi athi mntanaza mfundisi wayivaccine ndabeka isandla xa esihla emotweni wamathi uyasplita no check ethi yonke iphilile kwangokusuka eseni umama bekunenkonzo phambi khona every day ekuseni malanga elingekho zabantu siqhuba le nkonzo yemvuselelo kwakhona usisi obene-vaccine naye ndabeka isandla kwakusemalanga uthi wafika igazi lonke gcwele igazi yabantwana le ndawo kanye locala le-vaccine ukuba ngathi ukwezinkonzo zomama uThixo ekuthiwa nihamba nje iyanisebenza i-vaccine nibona abazalwane be-rebellious bengasubmit benenkani bephendula i-vaccine lastly nakuza no wasekapa na unomqondo banaxesha nomqondo we-vaccine banjwe i-vaccine ifingamakhaya yalendlela awukwazi ukuthandaza into elala too much wa-vaccine bekuzobetha u-Christians nge-vaccine ii-vaccines zonke to add ii-pharmaceuticals zase-Europe ne-America kusetyenziswa zona to destroy umuntu omnyama ngendlela anenceba ngayo uThixo umuntu omnyama bayamdepopulate bemeba i-Afrika kudala zafa kodwa uThixo akavuni ngaso ndizothi kuni wake up cela umuntu one-vaccine xhosa ngimdi-vaccine wenza kahle wala bantwana ngezimekisane bakholwa umuntu okholwa xa ungumfundisi udivaccina you prepare umthendeleko uwenze specifically to divaccine then xa besamkela umthendeleko
umqhubeko wegazi likaJesu uyobulala la DNA eyafakwa ivaccine. Khona ukunceda. Wonke le vaccine gazi lakhe iyaphela ngoku. Iyaphela ivaccine. Ilentambiso. Bawo kuzawuzuza wena Thixo wami ukuphila kwabantwana bakho. Kudala from Christianity infecting your one world government, new age movement, one world religion, one world currency, one world power. Namhlanje Thixo eSouth Africa Eastern Cape emthatha ndima njengomgcobe wakho. Wakumntwana lapha Thixo obebanjwe ivaccine engathobeli, obebanjwe ivaccine egula kuba le vaccine Thixo ngunozala wezifo ezininzi engabakuthi kodwa namhlanje baphilise igama likaJesu. I vaccine you in the name of Jesus. Bamalenda kula kuya. Babinda kula kuya. Bangaba ngumsema wonke besisandle bakho. Wena vaccine. My vaccine. I destroy you with December. Get camera of yes. Diyakucima. Cini. Chalala. In Jesus' name, you are free. Namela ngo. Baby, funa yamkeli ithambiso ningakhulwanga. Kamthanza. Never, my God, to thee. Catch the anointing now. Wherever you are. Wherever you are. Catch this fire now. Of your heart. It is your value. See what you see. Come on, you daily. Lamanda. I will speak in this way. As I come to continue. Akupula mi mako. Ipina yako. I say kupida. Ifane. Nagusa wako mletete. Anointing touch. Fill this house. Man cannot go anywhere. Man cannot keep up. Fill their hearts. Baba, we are something more. Shalom. Yes. That's true. In
One by one, touch your people.
Ungaphoswa ilento. Dad. Abazodala. Ungaphoswa ilento. Ungaphoswa ilento. Ungaphoswa ilento. Ungaphoswa ilento. Yinto kwenu. Yinto kwenu. Thank you, Jesus. My God, to the Dada, uyibonile uyifuna ekugeni wakho. Uyibona lento kanti ku-Ezra abuyibonile khona kuthi ayibuye kwesibili yabuye sayinamandla lento. Namhlanje Nagowani Patrick Kamadikiza Abinatyala kumaXhosa akhondlela endingenzanga ngayo engamaXhosa wabuyisela ulento akukhondlela Nagowani Patrick Kamadikiza akukhonto ndingazamanga ndibulalekile ndinethalile ndikhulile ndihlaselwe ngeemeko zonke afuna uthixo uba olusuku lokundihlangula lokundikhulula lokundikhusela lokundixolela lokundisindisa lokundiphilisa lokundisiyelela ungafiki uDaniel uSathana esibhedlela suka ngo-10 dinenaba kunzima ukukhula kude nekhela abantu esibhedlela abanye bayengomsebenzi abamkhathali umuntu ogulayo ndiqale ngo-11 bahlala ngapuntu kungafundelani ehlile umthwalo wezitho kwathi ngo-3 baqaphuka bathi manesi give me that stone. I want to stone the daughter before he died. Ihlalisa nalento bakhamba nayiva imbuleko ngalo nibuze ukuthi ngiyokugula ngathi ufumana lento ingabulelekanga uthixo ufuna usetyenzwe ngayo kuba nama yoyami womsebenzi kathi sonke plus. Hallelujah. Unkosile sathetha ngaphambili ukuthi umncebe kwabantu as he was preaching that God has touched. Ubachukumisile. Utuba when the mantle is here, they need to tap into the anointing. Utuba woguma dithi kwankosile. Njengoba uJethro wayalela uMoses ukuthi makarelease umthwalo, I will sell it to those men and pray for them. Do the same today. There are men here that God has touched. We need to pray for those men before I pray. John, check your heart. Ungazi ubona abantu.
make your introspection. Ndicela abantu abathetha nishumayela beva inhlungu not yam engakhrestu ngam. Andifuni abantu bazofuza umadikiza ngumntu une-mistakes kodwa azofuza uKristu ngam. Everyone is supposed to be coming here. It's not the whole house. There's few that were touched and they need to receive the mantle. It is here in this house. It's not everyone. But there are those, as the apostle was preaching, bebenemvakalelo engumangaliso ngaphakathi belila ngaphakathi ukho bebesithi inkosi ngiyayifuna lento ngifuna ukuyithatha nami ndingene esihlandweni zikaMfundisi uBhengu. Those are the people that the man of God should pray for. Hleze mthetho udala abancane into kaThixo ayina sex. Can be a woman, can be utata. I don't know about what it is. Utata ishashka belichurch. Umuntu wesifazane uyawuvala umthwalo. Bangibeka iphulele. Andisabazi uthongo. Andikwazi ukulala bantwana. Ewe ndiyakudla ukudla but tasteless indidlile lento. Ndingavuya if umuntu ozapha aze serious athathe le nto. Bango 70 kwamadiza ondiyamcela uThixo anikhele sebesemakhaya bamali izinto ezingahleleyo kanqandane izinto ezibuhlungu ezingazinyamezela abanye ndibeke bazinyamezela ngenxa walo isekhona lento ndiyezisa une iclean into wathika niyakala mehlo ingajobekanga kabuka loko sha
ungcwele kumo. Lento niyithathileyo namhlanje idimanda ubungcwele. Anizukwazi ukuyibamba ningahambi ebungcweleni. Kule veki ingekapheli 7 days ngenani kwi-fasting ye-3 days dry fasting or water fast. Nithandazela uThixo anincede ningahambi ebungcweleni. uDavide ngenye imini uNabal akufuneke enze ifavor for uDavide. uNabal akayenzi lo favor yoba aphe ukudla uDavide. uDavide ngocaphuka eyo atheka ifamily kaNabal. uthi uDavide xa idibana noAbigail, ndizosicela istori amshoni yasazi iBhayibhile ifunda bazalwane. Uthi xa edibana naye uthi, by today, tomorrow, if you had not done what you did, ngekungekho namnye umuntu oyindoda obezawube ephila efamilini yakho. There are things that you need to attend to urgently, and this is one of them. Fast urgently. If possible, start tomorrow with fasting. Uthandazele ubungcwele that you walk in holiness. Ingekapheli le 7 days. There are things ekufuneka uzithekishe immediately. uDavide ngewayibulele indlu kaNabal. If uAbigail had not acted immediately, this is a warning for people that will hear. Attend to this immediately. Fast immediately. Amen. Sizocula ingoma. After ndicule le ngoma sizawuthandaza. Le ngoma ithi lento yamkeleyo inamandla. Lento yamkeleyo izakwazi ukulwa izifo. Lamandla wayehamba ngawumfundisi uBhembu ngalawo wafumeneyo wena muntu beze ngaphambili. Even the anointing wonke umuntu ufikelele kuye. And I'm going to sing this song as a sign. Icule le ngoma in a prayer form as you sing the song, and then we will pray. Amen. Inamandla lento, igumilo lento, ivalele ngaphakathi kwami. Igumilo lento, I'm here, Lord God Almighty. Bawona amandla onke nalibandla lakho Thixo wethu namhlanje samkele umlilo namhlanje samkele amandla bawo. We have tapped into the anointing that you received, that you released years ago. Thixo wethu namandla, indeed our lives will never be the same again. Father, today you gave me a word that, see, I am doing a new thing. Bawona amandla, you have started a new journey. Thixo wethu namandla, with this church,
not only with this church, but with the body of Christ as a whole. You have deposited yourself into these people that are here today. There's a part of God. Because each and every one of us that was here, had a divine appointment to dine with the King of Glory today. And Father, the power that we have received today, it is the power that is going to keep us, that is going to keep this church, that is going to help this church to guide South Africa, to lead, who are going to lead the last revival. Men and women, you are going to shake umtata through these people. Usatana uyawabona already amandla hleli kule ndawo. Uyabona already the work that you have started. And I prophesy that bazawuhamba bangemi amandla onke amandla amatsha bawafumene siwafumene Nkosi sonke kule ndawo amandla amatsha bawona amandla. You said as I was sitting down that there are men that have received the revelation today. They know exactly bawona amandla. As you were touching them, you will unfold this. You will unpack it. Because you want to run, we want them to run at a very high speed. Father, I speak the spirit of speed that was upon Elijah, upon these people. They will run ahead of chariots. They will run ahead of chariots. The spirit of speed has come upon this church. There are men in particular, and I mean males in this house, that you have touched to go to this house today in a wonderful way. And they will walk and never grow weary. In the name of Jesus, they will run. I speak that speed to them. They will not grow weary. In Jesus' name, we thank you for your anointing to run and not grow weary is here tonight. Today, we tap into it. We receive it. In Jesus' name, amen. Is the end of today's